Phambili ngayo le machine. Ubona nomzila lo. Akushintshi lutho. Kanti anezozithini? Hayi man, unothi machine. Suyenza la machine wena man. Oh, if it's obvious. Yena mathenza lo. Athi njani nje? Good. Yasibusisa. Sibusiso. Uyahlukana nini nobugebengu? Chin. Lume. Ne? Molo Lume. Njena afika ebusuku. Lume. Kukwenzeke ingxaki pha esikolweni ibhasi iyaqatshukela liviri Lume. Kuyabanda Lume ndiyagodola nogodola Lume. Andothi ndihitha Lume. Ho. Yashona nayo izolo. Hayi Lume. Iqhathukela livili nayo. Hayi ibhasi Lume, ibhasi Lume. Oh. Ewe Lume ibhasi, ewe Lume. Ndaza. Lume. Ndiza ndicinga into apha esikolweni. Ngolihleki la bhasi Lume. Pha esikolweni otitshala basebenza namhlanje Lume ngomso sebesamkela Lume. Ekufama yanga esikolweni. Hayi Lume besikhaphe bona Lume. Ekufane ba awuyanga esikolweni. Ewe Lume unyanisile. Abatitshala abanje ngabona kwa KFC ya. Ufika umuntu esitya uKFC dibanisa nephepha. Lume Lume Otitshala usebenze nini bi ebehlele ekhayeni wonke day. Oyogqisele ekhola. Namhlanje yi-19. Hayi Lume Ngomsoyisa ekhola. sesikolo. Hayi. Sivumi Lume hayi. Sipho. Amena. Suya kusasa esikolweni. Okay Lume. Kuba bazobe bethenga uKFC ngomso. Ewe Lume. Uyaya kule Levitsayo. sebezithengile ivitsayo. Akho ngxaki Lume. Zothi kuthiwa wena esikolweni Lume. Hey, ebantwana bo. Ngayi kwesasikolo. Ewe Lume hayi ndenzele ingxaki. Ngayi. Yandistressa Kwesasikolo se. Qithi. Nina ngxaki enkulu.